Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mister Malong Bill ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 14 November 2021. Berita ngalih hari, bemacham aktiviti udah dilanggur Perintah Sarawak dikena ngemansangka sektor betanam betupi enggau mai projek pemansang ke menua pesisir nyengkaum ba sitak Mutun Undai Pusa. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS udah mayuh mantu nengah pengawa meri subsidi padi, baja enggau kebukai dikena nyungkak tikas pengidup raban orang bumai. Pia mega ku iya, Perintah GPS mega deka nyadu bantu baja, paung sawit, tapang rian Musang King nengah Opis Betanam Betupi Sarawak dikena nulung raban ke tusah ketegal atur mindah betagang PKP. Iya madah munyi nya maya bejadika Agriculture Community Outreach Program Agricop renggat 24 ba Rumah Remi Ambau Muton Karak Pusa kemari. Menteri Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Wilayah Sarawak nya mega ngelalau peranak rumah panjai patut pintar nguna peluang nambahka asil produk dalam menua. Berebak enggau nya, iya minta peranak ba sitak Beting Maro terus meri sukung penuh ngagai chalun GPS dia ba pengawa bepilih besai negeri PRN Sarawak tu ila. Sama bisi datai ex-Adun Beting Maro, Razaili Gapor. Udah nya siku peranak rumah panjai Muton Karak, Alat Aji maya dirandau Unit Komunikasyen Perintah Sarawak UKAS meri puji ngagai perintah negeri laban udah mai pemansang ngagai sitak Muton Undai. Saya mewakili warga di kawasan rumah panjang di Undai, Pusa ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada khasnya kepada Kerajaan Negeri Sarawak kerana telah berjaya membangunkan kawasan di Undai ini di bawah pimpinan Ahli Dewan Undangan Negeri Tuan Haji Razali bin Haji Gapur yang telah berusaha membangunkan kemudahan-kemudahan asas di kawasan ini, terutamanya jalan-jalan kampung, kawasan-kawasan ladang baru yang dibuka dan pertanian khasnya. Begitu juga dengan rumah-rumah ibadat. Kita pada pagi ini amat bersyukur kerana Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas akan hadir bersama meresmikan program Agricop pada pagi ini yang dianjurkan oleh Jabatan Pertanian Sarawak. Jadi untuk itu kami di penduduk rumah panjang di kawasan Undai ini mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Jabatan Pertanian Sarawak kerana berjaya menganjurkan program ini dan membuka minda rakyat di kawasan ini untuk lebih maju dalam bidang pembangunan dalam bidang pertanian. Tuai Rumah Mutun asal Duat Aji mega nak tinggal pengujuar pengawal perintah GPS ke udah mayu mai pemansang ngagai sitaknya. Jadi semua projek udah beri kerjaan dia, berjalai, api, air, katanya udah okey, rumah gereja, ngau perma, ngau tawa telefon udah ke beri tarif kerjaan. Jadi aku muji kerjaan GPS tu boleh nulung kuasa penuh kena hidup. Hari kebun sawit, kebun lada pan dah bisi kami dia. Jadi hari maka aku empu pan udah bisi beri projek hari pertanian ungkus 20,000 ke kebun sayur penanaman sayur. Jadi sayur tadi udah dijual di Pusak, Tepak, Betung, teh tanaman dia cukup limau, cangkuk, lengkuas, semua barang makai lah, semua bisa ditanam di kebun tempat sayurnya. Nangkan kenya Tuai Rumah Bunsi Sad bela meri terima kasih ngagai Datuk Amar Douglas enggau Razaili laban udah nyediaka perengka guna pemun baka jalai ngelawak menuanya kelimpah meri benih enggau baja ngagai raban orang bumai. Sebagai saya selaku Tuai Rumah Mutun Ngor, ingin mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada Timbalan Menteri kita Datuk Douglas Uggah Embas dan antara YB kita YB Razali bin Haji Gapor atas pemberian beliau ke atas sumbangan yang telah mereka sumbangan kepada kami lah, terutamanya jalan kebun, baja dan benih durian Musang King. Dengan itu saya mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada semua pihak, semua komponen GPS untuk membantu kami menyumbangkan sebanyak peralatan yang untuk kami membangunkan sektor ekonomi di rumah panjang kami. Sekian, terima kasih. Muak ke lemai, Datuk Amar Douglas bisi raun ke Waterfront Baru Sepauh. Pejalai iya disempulang Sekretari Politik Kepala Menteri Sarawak ke mega Sekretari Pampang Parti PBB Bukit Saban, Doktor Richard Rapu. Dulu ari nya, Datuk Amar Douglas bisi limpang ngabas ruang bilik niang Tuai Rumah David Graman Mulok di Rumah Panjai Jukon Paku, Sepauh. Kelimpah ngenataika penyinu ati, iya mega bisi ngulurka pemeri belanja ngagai ruang bilik nya. Sama bisi datai ex-Adun Layar Datuk Gerald Rentap Jabu. Terus nampung isi berita, Opis Menteri Nembiak enggau Lumba KBS Sarawak seruran nyikap raban nembiak ngembuan pengelandik ba bemacham bidang di nengeri tu. Menteri iya Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, pengawa tu beguna amat dikena nempa raban nembiak ngambika ngembuan tanggungpengawa tuai runding enggau enda mudah teparuk ngereja ulah ke enda menuku. Kenu ku iya, program-program ke udah ditusut opis menteri iya endang dikena nyikap raban nembiak nyapai tikas ke lebih tinggi ba mayuh bidang. Iya madah munyi nya ba program Belia Kasih Komuniti Asa Jaya ba Dewan Kampung Tembirat Asa Jaya kemari. Nangkan ke nya, ku iya opis menteri udah numbuhka siti turu ungkup raban nembiak ke bisi pengelandik baka ba bidang seni, main asal, mekanikal pengelandik jari, bidang litericha enggau ke bukai. Ku iya, sida ulih minta belanja sepenyampau RM5,000 nyentuk RM50,000. Ba program ke sama, KBS udah ngagihka 350 kambut pemakai enggau bantu bukai ngagai raban nembiak ba Pelilih Asa Jaya enggau raban orang tusah. Udah nya iya nyadung baucher pekayan sekula berega RM200 ari Yayasan Sarawak ngagai 389 iku nembiak sekula primari enggau sekondari Pelilih Asa Jaya. Di Miri, lebih dua taun pedagang ba Borneo Heritage Handicraft Centre enggau Miri Handicraft Centre lenyau penatai pemisi ketegal nadai temuai ari menua luar datai kia bekau ari pengerekai pandemik Covid-19 enggau atur mindah betagang. Nya alai Menteri Muda Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew begulai enggau Unit Komunikasyen Perintah Sarawak bisi ngatur program Abas Ukas ke sitak nya seraya mendingka sebana bala pedagang. So this morning lah we got UKAS lah. We went down to deliver one small box of PPE lah for them and also at the same time listen to them lah, oh, what they have been through lah these 2 years and as like I say just now, business lah ada kurang lah, oh, so we feel for them. But maybe also at the moment I would like to say thank you to Chamber of Commerce. They reduce the rental lah 50%, huh? I think that's a good gesture also lah, huh? Yeah. Iya madah munyi nya maya dirandau pemberita pengudah ngabas bala pedagang kraf jari Mengeri Besai Miri nyerumba program Abas Ukas ba Borneo Heritage Handicraft Centre, Jalai High Street Miri enggau Miri Handicraft Centre, Jalai Brooke Miri kemari. Kenu ke Dato Sebastian, pintu penama ke menua tu deka dibuka ngagai temuai luar berengkah 1 Januari 2022 lalu tu deka mantu ngidup ke baru sektor dagang temuai ba Sarawak lebih agi ba Miri. Udahnya Presiden Gerempung Pedagang Kraf Jari Carol Paya ngarapka hasil kraf jari sida deka terus laku pengudah pintu penama ke menua tu dibuka baru. Jadi harapan saya untuk kali ini untuk semua usahawan yang ada di Miri Handicraft Center, moga-moga selepas bukanya border antara Brunei ataupun antara Singapura dapat meningkatkan lagi sale di kalangan kami orang usahawan di sini. Jadi Di Simunjan, ex-Adun iya Awla Dris kemari bisa datai ngabas peranak Kampung Kelka Ulu lalu sama enggau sida ba program beripai. Program beripai nya diatur Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Kelka Ulu, mungkur pengawa ngupas pendam Islam Kampung Kelka Ulu, meresi Surau Darul Iman Kampung Kelka Lama enggau nanam bungai ba kandang genturung pendiau nya. Udahnya Aula bersemaya deka mantu minta ngagak baru Surau Darul Iman laban surau nya udah lama enggau ngarap ke boleh belanja awak ke boleh dikemanah ba tahun baru. Sebenarnya saya telah mohon dengan Datuk Seri Azmi untuk membina baru surau tu, tapi setakat tu surau tu kita belum dapat kelulusan duitnya lah. Kerana kita telah memohon sebanyak 1 juta untuk membina surau tu lagi kerana surau tu dah terlalu lama, berapa lama, tapi lebih lagi dari segi dindingnya. Kena diberi sumur tu saya tahu lalu kami rakyat pembinaannya kena apa nama dari awal saya anggap pembinaan sumur tu. Jadi saya tahu keadaannya. Jadi sama-sama kita bina dalam tahun harapan. Berebak enggau nya, Aula bisi nyuaka telefon pintar ngagai empat iku nembiak, awakka sida ulih belajar chara online enggau nyuaka insentif ngagai tiga iku nembiak ke mujur nampung pelajar ngagai palan pelajar tinggi. Iya mega bisi nyuaka bantu sepenyampau RM2,000 ngagai JKKK Kampung Kelka Ulu dikena ngatur aktiviti pekit ngemanah genturung pendiau ba sitak nya. Ngalih ngagai ripot ninting hari Covid-19, Sarawak kemari ngerikodka 399 kes positif baru ti ditemu ba 29 pelilih menua ngujungka penyampau semua kes diatu manggai 247,081. Nitihka penerang media dibantaika Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak, pelilih menua ke bisi ngerikodka kes baru baka ke ayan tu. Bela dipadahka 392 kes baru bekategori klinikal satu enggau dua ditangkan tujuh bekategori klinikal tiga, empat enggau lima. Berebak enggau nya, bisi 22 kes pemati baru dirikodka hari Tiga nyentuk 12 November tu. JPBN Sarawak mega madah Kluster Kampung Lintang Baru Serian enggau Kluster Kampung Segedup Kuching diaku punas pengudah nadai ngerikodka sebarang kes baru dalam kandang 28 hari ke udah. Beduduk ari nya, penyampau kluster ke agi ngerekai tinggal 13 iti. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Matthew Malong Bill enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkang ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS Channel di YouTube.